El nuevo disco de Ximena, sariñana. No todo lo puedes dar, deluxe. Son dos discos, un CD, bueno, son dos CDs, pero trae el disco 2, trae unos videos. Son 11 canciones y 10 en el segundo disco, y más 10 videos contarían como 20. Lo escuché en YouTube, el disco, más no era la edición deluxe, era la original. Pero sí, me gustó el disco, no lo voy a negar. Y pues haré el unboxing. Listo. Aquí está el nuevo disco de Ximena, sariñana. Blanco. Es naranja. Son 3 discos. Segundo disco. El tercer disco. Se me hace raro que diga 2 discos, pero bueno, este es el video. En fin, muy buen disco. Ahora veremos el booklet, a ver cómo está. Sencillo, fácil. Solamente son agradecimientos. Pues bueno, gracias por visitar y nos vemos a la próxima.